Santa Maria delle Brandaore, San Francisco dei Pallati, Santa Maria Doliorata, San Leonardo da Fongara, Vengli sempre viva la Carbonara, San Michele, San Martino, San Noè, Santa Lucia, Santa Viviana, Santa Antonia Abate, San Bastian, Santa Festa della Canneora, dell'inverno siamo ancora, stagli teniamo qua la seppa e con le altre tose, Sante e Santi di Dio, fai che cattempo buon mario, per ogni a secolo e a secolo, amén.